Tere, head vaatajad! Tere ka minu poolt! Kohe-kohe käes on jõulud ja vaatamegi, mida siis jõulueelsel ajal turgudel meile pakkuda on. Meil tuli nüüd 3 nädalat siin pausi vahepeale, et saadet ei saanud teha ja tahangi küsida sinu käest, et mis meil vahepeal põllumees Toots teinud on? Hetke seisuga põllumees Toots on nii-öelda passinud. Vaadanud, mida siis turg teeb ja natukene teinud võibolla plaane siis ka edaspidiseks ja mõelnud läbi, mis moodi või kuidas siis midagi viljaga teha fikseeringutega. Tuletame meelde võibolla, et kes see põllumees Toots meil on üldse? Jaa, et meelde tuletas, kes põllumees Toots on selline virtuaalne põllumees. Ja võime siis öelda, et ta teeb seda, mida me soovitame tal teha. Ja see saab olema siis skandakara nägu ja vaatame, kuidas see siis tal välja kukub. Ja aga võibolla siia lisaks nüüd, nagu me eelmine kord ka lubasime, siis natuke võibolla läheme sisse siia rohkem. Ja põllumees Toots ei ole päris virtuaalne nii-öelda ainult, vaid ikkagi seal taustaks on reaalsed põllud. Ehk et me vaatame ikkagi reaalseid saake, saagikusi, ka neid kulusid, mida reaalselt siis põllu peal seal tehakse. Ja loomulikult on külvatud ikkagi ja külvatakse siis Skandagra särtseemneid ja vaatame siis, mida me seal põldude peal siis ka teeme. Ja suures pildis on mul tehtud põllumees Tootsile ka selline hea abivahendu üks Exceli tabel, kus siis on näha ära, millised on siis tema külvipinnad, mis on tema enda eesmärk saagikuse näol ja mida ja kui palju siis on võibolla soovituslik enne mingit tegevusi või enne mingit termineid siis fikseerida või siis mitte fikseerida. Et põllumees Toots on meil siis 500 hektariline, eks ole? Ta on võibolla räägidki nüüd selle Exceli lahti, mis sa oled siia ilusti või no, mis põllumees Toots on siis kenasti siia Excelisse kirja pannud. Jah, et põhimõtteliselt eeldame, et külvipind on 500. Eks see võiks olla selline, noh, ma ei oska öelda nüüd, kas päris keskmine, aga ütleme selline suures pildis tavapärane põllumees. Ja praeguse hetke seisuga on siis külvatud tali rapsi, circa 75 hektarit, tali nisu 175 hektarit, tali otra 100 ringis, ehk et tegemist on siis peamiselt ikkagi tali kultuuridele keskendunud põllumehega, aga on plaanis külvata ka hernes 75 ja ka kaera 75 hektarit. Väga hea ja nüüd kuidas põllumehe Tootsil siis nii-öelda see fikseerimise suur plaan on? No kõigepealt põllumees Toots mõtles, et palju tema nii-öelda tahab põllu pealt saada, ehk et see on siis see pool, mida ta siis püüab. Kõik see, mis ta põllul teeb, on siis selleks, et seda eesmärki siis püüda. Ja võtsime sellest eesmärgiks hetkel siis, sellest eesmärgist siis 30% maha. Ja see on siis see saak, mille ta võiks siis nii-öelda, noh, ütleme siis fikseerida, noh, kas siis enne saagi koristust või saagi koristus ajal ka. Ja tinglikult olen ikkagi jaotanud selle kolmandikeks. Ja kindlasti vaatame siin kevadel ka üle erinevad prognoosid ja neid nii-öelda fikseeringu plaane ikkagi saab muuta vastavalt sellele, kuidas siis ikkagi ilmastikulud on ja nii edasi. Aga sellest me siis ka jooksvalt alati kindlasti ka räägime. Ja Toots eelmises saates ka tegelikult fikseeris, eks ole, panime kinni seal? Jaa, Toots fikseeris siis 25 tonni rapsi ja 25 tonni siis nisu ja seda fikseeringute tabelit ka kindlasti siin edaspide näitame. Ja nüüd vaatamegi, et mida siis turu info toob, et kas siis fikseeringutega minna edasi või veel oodata. Ja mis sa nüüd arvad, et noh, nüüd ongi 3 nädalat pausi olnud, et sa oled nüüd vaadanud, kuidas moodi hind on võrreldes sellega liikunud, et kas see Toots nüüd 3 nädalat tagasi otsuse tegi, oli kindlasti õige otsus, see, mis on hetkel tehtud otsus, see on kindlasti õige otsus, aga hind on nüüd liikunud viimase 3 nädala jooksul kui palju? Jah, ma arvan, kindlasti oli õige otsus nii kui nii, aga suures pildis teravili on samal kohal sisuliselt. Võibolla mõned eurot siia sinna, raps on veidikene kukkunud võrreldes siis viimase korraga, kui me sellest rääksime, circa 7 eurot. Nii et selles mõttes on kindlasti ka rapsi otsus oli õige. Ja eks nüüd ongi see küsimus, et millised on nii-öelda ootused tuleviku saagi osas ja kas siin on näha mingid probleeme esile kerkimas või mitte. Ja sellest siis sõltubki, et kas siis fikseerida nüüd jätkuvalt nii-öelda hajutamise mõttes või siis on mingid märke sellest, et kas peaks midagi kiirendama või siis hoopiski ootama. Küsimus veel põllumehe Tootsile, et kas põllumehel Tootsil on ostetud suviljaseeme juba ära, et ta tahab külvata hernesteks ole ja kaera, eks ole, et kas seeme on ostetud?
Võib öelda küll, et erne ja kaera seeme on ka ostetud, et oleks kindel, et on ikkagi midagi külvata. Mm-hmm. Miks ma seda küsin? On sellepärast, et tegelikult kogu Skandinaavia, et kuna olid halvad ilmastiku tingimused nüüd koristusajal sellel 23 sügisel, siis tegelikult nagu meie rootslased ka ütlevad, et neil on suur probleem, huge problem, et neil ei ole suvivilja seemet ja tegelikult kui vaadata nüüd kogu seda Skandinaavia maid, siis neil on vajadus suvivilja seemete järgi ja tegelikult on väga palju juba ka siit Baltikumist ostetud, nii et mistõttu tegelikult võime ka julgelt hetkel öelda, et ja paneme siit südamele, et kellel on plaan ikkagi suvivilja seemneid külvata, siis juba varakult ikkagi ära tellida, sest võib juhtuda, et mingi moment müüjad, kellel on seemneid, müüvad ära nii-öelda väljamaale eksporti ja kevadel ei pruugigi olla siis osta neid suvivilja seemneid. Jah, et eks siin on juba näha, et mõningate suviviljade seemnetega on ka juba keeruline. Et kellel veel tõesti varutud ei ole, siis ma soovitaks sellega võib-olla siin ikkagi tegeleda. Nii, aga siis Tootsi osas vaatame, võib-olla siis otsustame saate teises pooles, et kas me midagi siis paneme seal kinni. Just, et Toots praegu ootabki, Marge, et milline on siis info turgudelt, et saaks oma otsuseid teha. No kui me võib-olla alustame siis USA-gist, et USA-gi Matif on täna, kui ma võtan lahti tabeli, siis detsembri Matif on 235 ja Rapsi Matif siin novembris on kuskil seal 439 juures. Et me täna oleme juba tegelikult langenud ja eks ta tegelikult ongi siin vaikselt kõikunud, aga ma ütleksin niimoodi, kui võrrelda nüüd uut saaki ja vana saaki, siis uus saak on olnud nagu rohkem stabiilsem. Et jah, need kõikumisi on olnud ka siin, nagu sa mainisid, et rapsi hind on natukene alla tulnud versus seal 3 nädalat tagasi. Aga kui võrrelda nüüd vana saagiga, siis see liikumine on olnud väiksem. Seda ka põhjusel, kuna väga suurt fookust veel uue saagi nii-öelda kauplemisele ei ole olnud, turud on olnud suht nii-öelda tagasihoidlikult, vaadatakse, oodatakse, et mis siis olulistes regioonides juhtuma hakkab ja ollakse nii-öelda konservatiivsed, et väga ei müüda ja väga ei osteta ka. Et samas üle Euroopa põllumehed on ka tegelikult suht tagasihoidlikud, et on küll fiksatud, aga võib-olla nüüd vähem kui siis tavapäraselt. Et noh, eelmine aasta ma mäletan seda, et oli väga aktiivsed. Noh, hinnatasemed olid ka kõrgemad, aga see aasta ollakse natuke ettevaatlikumad. Euroopa 24 aasta saaki muidugi puudutab kõige rohkem võib-olla ikkagi Prantsusmaad, kuna Prantsusmaa nüüd sai vähem külvatud kui eelmisel aastal, kuna lihtsalt ilm ei lastnud külvata nii palju kui taheti ja mistõttu kardetakse, et sealt võib tulla siis 24 aasta saaki vähem. Samas näiteks tuli just informatsioon, et Prantsusmaal jäävad selle aasta nisu laovarud jälle kõrgemad kuskil 26% rohkem kui siis eelmisel aastal. Noh, see tähendab, et isegi 24 saak saab väiksem olema, noh, praegu väga selliste esialgsete prognooside kohaselt, siis jälle need vanasaagi laovarud võivad nii-öelda aidata siis seda 24 aasta saaki. Samas, nüüd kui me tuleme vaikselt siis 23 aasta saagi juurde tagasi, siis mida me oleme viimastel päevadel näinud, on tekinud huvi tegelikult ostjate poolt, et seda me näeme ka tegelikult nisu Matifist, et kui me võtamegi siia graafiku ette, me näeme, et nisu hind on tulnud nüüd väga palju alla. Vahepeal käisime üleval, oli kuskil 10 eurot hinnad kõrgemad, et märtsi Matif oli kuskil 230 peal, täna me räägime siin tasemest 223 ja seda me oleme näinud ka siis hindades Muuga sadamas, kus see kõikumine on olnud väga selge. Et üldjuhul on ikkagi see graafik olnud jätkuvalt languskoridoris, nüüd need kõrgemad tipud lihtsalt ongi jäänud siis madalamaks. Ja kuna hind on olnud nii-öelda, noh, võiks siis öelda ikkagi üle pika aja nagu sellises madalamas staadiumis ja vilja on ikkagi ladudes piisavalt, siis näiteks just siin hiljuti Saudi Araabia ostis 1,3 miljonit tonni nisu, et see on üle ootuste väga suur kogus, mida siis osteti. Üldjuhul on see turule nagu hea märk, et ostjad on siis turul olemas, kuid samas see hind oli nii palju madal, et see omakorda surus tegelikult siin hinda allapoole. Nii et ühtepidi ostjad on turul, aga nad muidugi tahavad osta ka võimalikult soodsat seda nisu. Ehk et täna on selline ostjaturg ikkagi jätkuvalt? Hetkel moment on ostjaturg ja teine nüüds veel, et kuna ostjad on siinpool nagu aktiivsed, see on ka põhjustatud sellest, et Venema praegu väga
suurt eksporti ei saa logistilisel põhjustel teha, ilmastik ka segab, puhtalt siis laadimised on siis häiritud ilmastiku tõttu ja muideks seda me näeme ise ka, et me mugal laadime ka laevasid ühes ja teises terminaalis, aga kuna ilm väga palju segab, siis kui ühte laeva võiks laadida 5 või 6 päeva, kui me võtame näiteks kas või selle suure Panamaksi, mida me isegi laadime praegu, siis selle asemel, et panna see 5 päevaga täis, läheb tegelikult vaata, et siin juba 2,5 nädalat, et lihtsalt ilm ei lase laadida. Ja samad mured on ka tegelikult siis Venema sadamates, mis tõttu ostitaksegi siis nii-öelda asenduskaupasid, asenduskoguseid teistest regioonidest. Need nisu jutu kokkuvõtteks saame öelda, et hetkel, kuna on ostiturg ja hinnad on praegu madalamast asemest, siis see võib hoida nii-öelda nisu edasist langemist. Samas me peame silmas pidama, et ikkagi Venemalt on vaja veel väga palju välja eksportida. See lihtsalt on hetkeline, et kuna detsembris on raske siin laadida, siis edasi on neil vaja ikkagi täie hooga välja saata vilja. Nii et suures pildis võime öelda, et kui vaadata fundamentaalsed näitajad, siis nisu hind võib olla ikkagi languses, kuid siin on selliseid, ütleme siis, ilmastiku ja sõjafaktoreid ja ka väljalaadimise takistusi, mis võivad siis hoida tegelikult nisu edasist hinnakukkumist. Ja kui me läheme siit edasi nüüd näiteks maisi juurde, siis maisi pilt on jätkuvalt, võime öelda graafiku järgselt, siis ka külgsuunalises liikumises. Maisi on maailmaturul väga palju ja kui me vaatame ka näiteks USA laoseisude jääki käesoleva hooaja lõpuks, on väga selgelt näha, et prognoositakse äärimiselt suurt laojääki just maisile ja mais on siis nisu asendutav kaup, eriti just kui me räägime siin söödakultuuridest ja see ka kindlasti hoiab siis nisu hinna nii öelda võimalikult madalal, et kui söödakultuuride importijad peavad valima, kas siis osta otra või söödanisu või siis maisi, siis vaadatakse, kumb paremini kalkuleerib ja kui ikkagi seda odavat maisi sealt Ameerika mandrilt tuleb, siis me oleme lihtsalt hinnakonkurentsist väljas. Ja maisi puhul muidugi saame öelda seda, et ka Argentiina ja Brasiilia on suured maisitootjad ja seal on praegu pilt hea, nii et mais isenesest on selline suur kultuur, millest me nagu ei pääse ümber ka üle. Nüüd õlikultuuride osas on natukene teine pilt, et eriti viimased nädalad ja ütleme isegi viimased 2 kuud on olnud soja osas väga hea nõudlus. Ja väga suur ostja on siin kohal olnud Hiina, kes on siis osnud väga suurtes kogustes soja just USA-st. Ja võib olla, ta ostab selle pärast hetkel, et kuna Brasiilias on ikkagi need ilmastikuprobleemid, ka praegu on seal nii-öelda kuiv ja väga kõrged temperatuurid ja detsember ja jaanuar on need nii-öelda võtmekuud just nimelt selle soja arengus, nii et need eelseisvad nädalad on tegelikult väga olulised. Ja kui siin on prognoositud soja kuskil selline 160-163 miljonit tonni, siis järgjärgult on seda natukene vähendatud, aga mul on jäänud tunne, et turul osalised tegelikult on arvestanud, et seal Brasiilias tuleb seda soja nii palju, et kas seal tuleb nüüd 5 miljonit või 10 miljonit vähem või rohkem, et suures pildis ikkagi kogu Ladina-Ameerikast, Lõuna-Ameerikast tuleb seda soja ikkagi üle 200 miljoni rohkem, mis nii-öelda katab selle maailmaturu vajaduse. Hetkel soja hind on olnud väga kõrgel, ta on küll vahepeal nüüd langenud, kui ta isenesest on ikkagi tegelikult väga kõrgel tasemel, mis söödatootjatele tegelikult väga rõõmu ei tee ja otsitakse siis alternatiivseid lahendusi. Ja kui rääkida siis kohalikest õlikultuuridest, siis rapsi hind on siin ka tegelikult kõikunud, et kui vaadata aga graafikult, siis selline väike siksak on kogu aeg olnud, isenesest hinnatase püsib nagu languskoridoris, kuid Matif on siis liikunud siin 430 ja kõige kõrgemat tasemed 450 juures, et tehniline analüüs näitabki, et kui Matifi tase tõuseb sinna kuskil 445-450 juurde, siis tasuks see nagu ära müüa, et praegu me liigumegi siin siis 430 juures, hinnatasemed mugal on igapäev saadaval, nii et sealt on ka siis aru saadud, kuidas see börsis liikunud on. Isenesest raps, ma ütleksin, et elab nagu oma elu,
varsti tuleb siiski juba ka Austraalia raps turule, et kui Euroopas on tegelikult hetkel nõudlus rapsile, siis isegi kui nüüd Euroopas seda rapsi ei ole võimalik osta, siis importitakse see lihtsalt siis Austraaliast või ka Kanadast. Ja mis võib, aga ei pruugi muidugi meie kohalike õlikultuuride hindasi mõjutada, on naftahind. Et kui vaadata graafikus, siis me oleme tulnud nendest kõrgematest tasemestest, kus me olime seal 90 dollari juurest barrelist, oleme täna tulnud siia 72-75 dollari juurde, siis kuidas see hinnatase nüüd siin edasi liigub, on tegelikult päris huvitav, sest mis on viimastel päevadel toimunud, on Punases meres toimunud nii-öelda siis piraatide rünnakud laevadele. Täna just lugesin ka uudist, kus siis näiteks British Petroleum ja Maersk ja väga suured sellised kompaniid on peatanud täiesti laevatuse. Nad ei saada enam laevasi Punasele merele, kuna viimasel ajal on siis päris palju sellised rünnakuid toimunud. Ja siin on ka selline väike kaart, mida ma ise vaatasin, et kus kohas need rünnakud siis täpsemalt toimuvad. Nii et see ka kindlasti siin kogu sellist kauplemist globaalsel turul mõjutab ja puudutab ka kindlasti siis, ma ütleksin, ülikultuure, aga ka tegelikult miks mitte ka kogu sellist globaalset kauplemist lähiajal, et see võib nagu mõjutada, ütleme siis nii. Nii et kokkuvõtteks saame siis öelda, et maailmas on hetkel palju ebakindlust, mis puudutab ilmastiku just siis Lõuna-Ameerikas, aga ka Euroopas siis Prantsusmaal, vaatame, kuidas seal ilmastik on, muidu üldjuhul on Euroopas põllud head, siis muidugi jälle need sõjauudised ja ka nendel sellistel asjadel peabki nüüd silma peal hoidma. Jah, ja siit ongi hea võib-olla vaadata siis, mida siis põllumees toots võiks teha. Et vaatamegi kultuuriti ja Lotra nisu vaataks koos isegi. Et ega siin ei olnud ühtegi põhjapanevat sellist nagu uudist, mis võiks siis USA-gi teravilja mõjutada kas siis ühele või teisele poole väga järsult. Praegu on jah väga vara veel midagi sellist põhjapanevat öelda. Et... Jah, aga riski hajutamiseks tegelikult peaks ikka midagi panema. Mina soovitaks küll ühe koorma jagu vähemalt siis 25 tonni nisu näiteks, ja, kuna selle külipind on suurem, on ja võiks lukku panna. Paneme jah, see hinnatase iseenest on ju väga hea. Just. Ja kui edasi minna, siis kuna rapsi tegelikult on vähe külvatud ja me eelmine kord ka fikseerisime, siis tegelikult praegu sellega passiks, seal rohkem midagi ei teeks. Nõus, just arvestades ka seda, et praegu ikkagi ülikultuurid võivad siin liikuda, aga üles arvestades seda, mida ma just rääkisin, mis toimub sojaga ja nii edasi. Just. Ja siis ongi meil tegelikult ju väiksemad kultuurid, hernes ja kaer. Et tegelikult herne hind, kui praegu vaatame seal 240 juures, ei ole midagi väga head, aga kindlasti halba ka mitte. Ja kui vaadata nii-öelda seda hetkeseisu, siis võib-olla alustaks sealt ka, et üks ühe koorma jagu 25 tonni, mina soovitaks ühe herne kinni panna. No paneme ühe koorma hernes kinni, nõus. Ja kaera osas, vaid kaera on selline huvitav kultuur, et meil oli väga kõrge hinnaga, võiks öelda sügis, kuna Skandinaavias siis oli ju saakidega probleeme ja praegu hetkel mul on ikkagi tunne, et USA-gi hind on sellest mõjutatud. Ja absoluutselt, et see nii-öelda käib kaasas hetkel veel, ja. Aga nii pea, kui on ikkagi selge, et kui palju ikkagi Skandinaavias teda saab olema uuel aastal, kui palju teda külvatakse. Ja kui see saak õnnestub, me oleme seda varem ka tegelikult öelnud, et kui saak mujal on hea kaeral, siis see võib olla, toidukaer võib olla maksta vabalt 150, aga kui teda ei ole turul, siis ta võib maksta ka 350. Nii et ta võib väga kõikuda. Just, ja tavaliselt on ikkagi niimoodi, et kaks aastat järjest ei ole kaera ainult väga kõrge olnud, siis minul oleks üks mõte ikkagi, et 25 tonni kaera võiks ka lukku panna just selle nii-öelda riski ajutamiseks, et see hind võiks ära kukkuda. Kui hind tõuseb, siis ma ütleks, et see kadu sealt, et me nüüd madalamalt just kui panime kinni, on oluliselt väiksem kui see, kui kaera hind peaks kukkuma siin 150 peale. Just hinnatase liigub ju kaeral meil kuskil seal 200 eurot koduseks ole, nii et jah, ma olen ka nõus sinuga, et paneme koorma kaera ka kinni. Ja seekord tegi põllumees toots kolm fikseeringut. Oli siis nisu, kaer ja hernes. Ja edaspidi vaatame siis jooksvalt, milline siis hind on. Meie soovime teile ilusat jõuluaega, rõõmsat aasta vahetust ja kui enne ei näe, siis kohtumiseni juba järgmistes saadetes uuel aastal. Kõik ilusat! Kohtumiseni! Kohtumiseni!